Mising réngam appíng Mising réngam kumrígsudung, ngok Mahatma Doley YouTube channel sopé kumrígsudung appíngém silok ngok anu video sopé. Odokké Mising réngam noluk kolopé ako rokompé notun eta khobor ko boma bil gídakkung. Odokké Mising réngam nolu tu appíngé kindak Majuli to Jorhat ferry solidak émnam dém. Odokké ménníngké dítak do sin ngolukké ferry Brahmaputra majodolo durghotona la ngolukké taniyé sikang émnam dém sin nolu tu aiyopé kindupé. Odokké édémé pin durghotonangko mélosin ipé émna idungaboi. Odokké ferry aradok duné taniyé bagémpé asubidanam dém kinsula odok ferry prokhasoniyo taniyém jonaila odokké bulu kéradopé jene tene kongabom nangkula tani kídídé basikang émna ngolu khobor dém padung. Pé 80 jon kopé odo jatriye dungai émna ngolu khobor dém padung. Ko Mising réngam, durghotonang kídídé kapidom hongghotito dun émyémílo ngolukké Majuli to Jorhat dolongé supakpé kamara modubong, kintu sarimang kopé ikabong, supak kam rokhaila létak. Dolodé aga kutha kídídé aga betpor sudak. Odokké supakpé dolodok drawing mé pamara odokké Majuli Jorhat dolong mopínyamílo supak édémpin ghotonang ghotipanam okkoin kamangai. Odokké ménníngké dítak do sin édé ferry ghotona dé hongghotito panamé okkosin kamangai. Odokké Mising réngam video dém sidogolok mapé bomna médubong. Odokké video sém kala kapé katon, video sém kala aipé katon like, comment, share and subscribe nam mitpansok. Odokké kéradok dun bell icon click la matok. Odokké Mising réngam sémpin ainé ainé information panam légapé ngok channel sém subscribe la matok. Odokké kéradok dun bell icon click la matok. Mising réngam.